Dèni rø du we gvray mòngkà Màtí lèga 8 to 1 cì kèní 4 cì hø mv̀nggá dvbv̄nò we. Yesu nø mvrē yv́ng kèní shúngshì daqì kvt vsvng lúsuk í gø ang svng cv̀n bǿà. Wekvt mv̀nggáí zà we vsvng tiq gø ang yv́ng dì ráì nø køt ngøpshì noqò sórí, Vkàngpèá, nà èkv́mshì nìnø ngà svng dèshér èngutnàe wae. Wekvt Yesuí ang wur zúshì nø ngà kv́mshø̀nge, nà leq shvngvm a lòe. Welvng íni ang mv̀nggá lòng nø shvngá mì. Yesuí ang svng vsvng kagǿ svng gø màdvtv̀nlv́m nà yáshì. Iwe èdìvm nø shvkse ílv́m dvpvt nàgúng nø shvrúngshú pè svng dètv̀nvm nø Mosheí dvkv́m yv̀ngà we shvrúng gùmpaq lòng ènóngvm mò a lòe.